Les mises à jour, téléchargement d'applications, la lecture automatique les vidéos. Aṭas deg-neɣ i wi ttruḥunt les gigas d'internet. Ur ẓran ara d acu i d problème. Ass-agi ad ndécouvri ensemble. Abonnez, j'aime, un commentaire, un partage. Donc ihi, am akka d-tettwalim, nruḥ ar Play Store. Kan akka, mebla leɛḍil, nruḥ ar profil, iwsawen à droite. Mi d-nekcem ar da, ad nruḥ ar paramètres, préférences réseau, am akka d-tettwalim dagi. Wa nekcem préférences liées au téléchargement d'applications di tazwara. Dagi, ifka-yawen-d trois choix. Tebɣiḍ ad téléchargiḍ l'application via n'importe quel réseau, tamezwarut-agi, des frais de données peuvent s'appliquer. Ama s le wifi neɣ s les données mobiles, tesɛiḍ la deuxième via le wifi uniquement, tebɣiḍ ad téléchargiḍ l'application d acu kan s le wifi, ad tchoisiḍ la deuxième, neɣ ad tchoisiḍ la troisième, toujours me demander. Ad k-d-idemandi à chaque fois ad téléchargiḍ, tebɣiḍ ad téléchargiḍ l'application, ad k-d-idemandi ma tebɣiḍ s le wifi neɣ s les données. Tis snat, mettre à jour automatiquement les applications. Ad k-d-yefk rebɛa les choix. Mettre à jour toutes les applications via wifi ou données mobiles, tagi. Nesɛa la deuxième, mettre à jour avec des données mobiles limitées. S les données mobiles kan, lorsque le wifi n'est pas disponible, Google Play met à jour certaines de vos applis les plus importantes en n'utilisant qu'une partie de vos données mobiles. Tesɛiḍ tis tlata, mettre à jour via le wifi uniquement. Ad k-ixdem la mise à jour i les applications n dagla-k neɣ n dagla-nwen, uniquement ma tellam s le wifi. Nesɛa le quatrième choix, ne pas mettre à jour automatiquement les applications. Ur k-ixeddem ara la mise à jour, ḥaca txedmeḍ s ufus-ik. Ad textireḍ d acu ara txedmeḍ, la mise à jour YouTube neɣ Facebook neɣ Instagram, ayen i k-yehwan. Nesɛa la troisième option, lire automatiquement les vidéos. Amek i tebɣiḍ ad k-d-iɣer les vidéos? Nesɛa le premier choix, toujours lire automatiquement les vidéos, des frais de données peuvent s'appliquer, ama s le wifi, ama s les données mobiles, ma tebɣiḍ ad textireḍ tamezwarut. Tagi. La deuxième, lire automatiquement les vidéos via le wifi uniquement. Asmi ara tiliḍ s le wifi, ara k-d-iɣer les vidéos automatiques. Tebɣiḍ tis tlata, ne pas lire automatiquement les vidéos. D kemmi neɣ d kečči ara yettekkin f la vidéo i wakken ad tt-id-teɣreḍ.